بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцур ду тахана декхар даларх, декхар юхадерзорах лаьцна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара бусулба дин долалучу хенахь, бусулба дин кхайкхо ша волалучу хенахь, бусулба нах лаьттанаш, керла пачхьалкхаш хьаяхале хьалха, бусулбанийн даьхни шорта хилале хьалха, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчу стагана тӀехь, декхар долуш кхелхина волчу стагана тӀехь докъа ламаз деш ца хилла. Джабирс дуьйцу, АллахӀ къинхетам бойла цунах: тхох цхьаъ кхелхинчу хенахь, оха и лийча а вина, цунна марчо а хьарчийна, Делан Элчанна хьалхахь охьавиллира оха. Пайхамар элира тхоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعل على صاحبكم دينا». ХӀокху шун накъостана тӀехь велла волу декхар хила там бу цунна тӀехь аьлла. Цигахь болчу сахьабаша элира: «ХӀаъ, хӀай Делан Элча, 2 динар ду цунна». ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀехь ламаз деш вацара, докъа ламаз. Абу Къатадас элира: «ХӀай Делан Элча, цунах долу, цунна дӀадала дезаш долу и 2 динар, ас дӀалур ду хьуна иза». Ткъа Пайхамар элира: «هما عليك وفي مالك والميت منهما بريء، والميت منهما بريء». И 2 динар хьуна тӀехь ду хьуна, хьан даьхнех ахь дӀадала дезаш ду хьуна. И велла верг а цу 2 динарах цӀена ву хьуна, аьлча хьуна тӀедоьжна хьуна, хӀинца ахь кхочушдан дезаш ду хьуна иза. ТӀаккха Абу Къатадас элира: «ХӀаъ, хӀай Делан Элча, ша дӀалур ду хьуна и шиъ». فصلى عليه, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз дира и декхар долуш велла волчу стагана тӀехь. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и декхар дӀалур ду аьлла волу Абу Къатада шена дуьхьал мел кхета, цо олура цуьнга: «ХӀай Абу Къатада, 2 динарс хӀун дина? ХӀай дӀаделлий ахь и 2 динар?» боху маьӀна ду. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кест-кеста шена дуьхьал кхаьчча хоттуш хилла цуьнга. Цо и шен декхар дӀаделлачу хенахь, Абу Къатадас элира Пайхамар шена гинчу хенахь: «ХӀай Делан Элча, дӀаделла хьуна ша цунах долу 2 динар». ТӀаккха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الآن حين بردت عليه جلده». ХӀинца и велла волчун чкъор шелди-кх ахь. ХӀинца оцу баланехь, халонгахь хилла иза, хӀинца ахь и декхар дӀаделчи, шелди-кх ахь цунна чкъор. Цундела оцу хьадисо гойту вайна декхар бохуш долу хӀума чӀогӀа хилар, и стаг велча, и декхар дӀа а ца луш, шен дӀадала таро йолуш, дӀадаларна тӀехь мало еш, дӀа а тоьттуш, и декхар дӀа а ца луш, велла волчу стагана тӀехь бала а, гӀайгӀа а кхочур хилар гойту вай цу хьадисо. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه». Бусулба стеган са цунна декхарца хӀоттаделла ду иза, цунах и декхар дӀадаллалц. Цунна са цунна декхарца хӀоттаделла ду бохучун маьӀна хӀун ду? Суютис аьлла: «محبوسة عن مقامها الكريم». И декхар дӀадаллалц АллахӀа цунна лур йолуш йолу, дика хилла йолу, хаза хилла йолу, ниӀмате хилла йолу меттигах АллахӀ Дала юхатоьхна ву иза цунах декхар дӀадаллалц. Ӏиракъис аьлла: «أمرها موقوف لا حكم لها بنجاة ولا هلاك حتى ينظر هل يقضى ما عليها من الدين أم لا». Цунна са шен декхарца хӀоттаделла ду бохучун маьӀна хӀун ду боху Ӏиракъис? Иза цунна санна декъала хилла аьлла хьукм дийр дац, я дакъаза даьлла аьлла хьукм дийр дац цунна, цунах и декхар дӀадаллалц. Цундела Шавканис аьлла: «فيه الحث للورثة على قضاء دين الميت». ТӀаккха эцу Шавканис боху, эцу хьадисехь адам сутара деш, иза веллачунна тӀаьхьа биссина болу нах сутара беш ду, цаьрга и дӀало бохуш диъна ду иза цунна велла волчун декхар. И хьадис. Иштта эцу хьадисехь хаийтина вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба стеган са цунна декхарца хӀоттаделла ду, цунах и декхар дӀадаллалц. Амма и хьенан хьокъехь ду? Шен декхар дӀадала таро йолуш, и декхар дӀа а ца луш, и декхар дӀа а тоьттуш, кхана лур ду, кхана Ӏийча лур ду бохуш, иштта нах Ӏеха а беш, мало еш лелочу стеган хьокъехь ду иза. وأما من لا مال له ومات عازما على القضاء, амма и даьхни шегахь дан а доцуш, декхар а даьккхина ю, и декхар дӀадала даьхни а доцуш, и дӀадала а лууш велла волу стаг, فقد ورد في الأحاديث ما يدل على أن الله يقضي عنه. Хьадисашкахь даьхкина иштта кхелхина волчу стеган хьокъехь, АллахӀ Дала цунах дӀалур ду и декхар. АллахӀ Дала дӀалур ду цунна тӀера и декхар, и дӀадала ниет долуш, шегара цхьа а мало а ца йолуьйтуш, мало а ца еш цо и дина, и кхелхинехь и стаг къе а волуш, АллахӀ Дала дӀалур ду и цунна тӀера декхар. Иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: Цхьа сахьаби кхелхинчу хенахь декхар дӀадала дезаш волуш, хьенех динчун, хьенан динчу тайпана цхьаъ кхузахь ву е, шозза кхайкхар дира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шозза цо кхайкхар дича, цхьа а хьал ца гӀеттира. КхоалгӀа цо хаттар дича, хьал гӀеттира: «ХӀоккхахь ву со, хӀай Делан элча». Ткъа Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن صاحبكم مأسور بدينه». Баккъалла а шун накъост, иза цунна декхар бахьана долуш йийсар вина ву хьуна иза. Аьлча, и йийсар вина ву бохург хӀун ду, ялсамане чу вахарх. Иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل الذي مات فيكم قد احتبس عن الجنة من أجل الدين الذي عليه». Баккъалла и шун накъост велла волу, декхар дӀадала дезаш волуш, иза ялсамане чу вахар юхатоьхна цунна тӀера декхар дӀадаллалц, цунна декхар бахьана долуш. «فإن شئتم فافدوه», шайн лаахь, и декхарлой хьалхаваккха иза, цунна тӀера декхар дӀа а лой. «وإن شئتم فأسلموه إلى عذاب الله». Амма аш и декхар дӀа а ца луш, аш и витахь, шайн лаахь, АллахӀа Ӏазап дайта Ӏадда а вита иза. АллахӀа Ӏазапе дӀало иза шайн лаахь. И бохург хӀун ду, аш декхар дӀа ца лохь, Ӏазап хир ду шуна цунна. Амма аш цунна тӀера декхар дӀалохь, ялсамане чу вахар юхатоьхна долу иза а даьлла, ялсамане чу гӀур ву хьуна иза. ТӀаккха иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يغفر للشهيد كل ذنب». Делан некъахь гӀазот деш дӀакхелхина волчу стагана, АллахӀан дин лекхадоккхуш, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош дӀахӀотто гӀерташ дӀакхелхина волчу стагана долу къиношна гечдо, إلا الدين. Цунна тӀехь долу декхар диссалц. Иза шахӀид хьокъехь хилча, шахӀидна АллахӀ Дала декхар гечдеш ца хилча, кхиболчунна хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Цундела и декхар дӀадала дезаш хилар, и декхар коьрта хилар гойту вайна хӀокху хьадисо, вай дийцина долчу хьадисо. ТӀаккха иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг ван веана, цо элира Пайхамаре: «يا رسول الله، ماذا لي إن قتلت في سبيل الله؟» ХӀай Делан элча, Делан некъахь джихӀад деш со дӀакхелхича хӀун хир ду суна? Пайхамар элира: «الجنة», ялсамане хир ю-кх хьуна. «فلما ولى قال», и стаг букъ берзийна дӀавоьдучу хенахь Пайхамар тӀехь мохь тоьхна элира цуьнга: «إلا الدين». Декхар диссалц. «سارني به جبريل عليه السلام آنفا». Дукха хан йоццуша Жабраил малико хаийти шена декхар диссалца, кхин мел долчу хӀуманна гечдеш хилар. ХӀунда аьлча декхар нехан хьакъ ду иза, нехан хьакъ дӀа ца делча, тӀера долуш дац. Цундела Ибн Ӏусайминс боху, баккъалла и декхар бохуш долу хӀума кхераме хӀума ду иза. Кхераме хӀума ду иза боху. И кхераме хӀума ду иза, буьйсанна гӀайгӀа ю и декхар, дийнахь сийсазалла ю и декхар. ХӀунда аьлча буьйсанна и декхар дӀа муха лур дара те бохуш ойланаш йо ахь, дийнахь иза хьаьнга доьхучу хенахь цхьаьнга деха деза хьан иза, нахана тӀаьхьаваьлла лела веза хьан иза. Цундела стаг шен ницкъ мел кхочу, مهما أمكنه يجب أن يتحرز من الدين, шен ницкъ мел кхочу и нахе декхар даккхарх ларвала веза иза. وألا يسرف في الإنفاق, иштта шен кара даьхни делча, и даьхни массо а агӀо хьашт доцучу, тӀаккха массо а и ахча дӀадала исраф дан а ца деза цо. ХӀунда аьлча дукхахболу нах кара богӀун боцахь, къена стаг кара вогӀун, кара ахча а догӀий, цул тӀаьхьа и ахча бехачу наха санна и ахча дохка лууш. Иштта волу стаг и ахча дӀа ма даьллехь, юха цхьаьнгара декхар доккхуш, вукхунгара декхар доккхуш лела иза. Цундела бусулба стаг ларвала веза, оьшуш доцуш, хьашт доцу хӀумангахьа декхар даккха боху Ибн Ӏусайминс. Хьайна нагахь санна цхьазза я хӀума ялахь, дийнахь а, буса а, и декхар ца доккхуш, собаре хила хьо боху. АллахӀ Деле деха, хьайна АллахӀ Дала, хьайна АллахӀ Деле ризкъ ло аьлла. Цхьа чӀогӀа хьашт долуш хӀума, цхьа чӀогӀа цхьа хӀума тӀеӀоттаелла, иштта хӀума дацахь, и декхар ма даккха. ТӀаккха, масалан, цхьа цамгар кхаьчча, цхьа операци ян езаш, цхьа чӀогӀа, масалан, чувоьллина саг аравоккхуш, муьлхха иштта цхьа хала хӀума хилчий бен, цхьа хало кхаьччий бен ма даккха и декхар боху, ма Ӏама боху декхар даккха, массо а цхьа кӀезиг долу хӀуманаш тӀехь. ТӀаккха и декхар луш волчу стеган хьокъехь, цунна хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцур ду вай, цо лело деза хӀуманаш. Декхар луш волу стага шен даьхних цӀенниг дала деза цо. Шен даьхних цӀенниг, шен даьхних тоьллаг дала деза цо. Иштта и декхар луш волу стага, ша и декхар лучу хенахь, Делахь хьенех динчо ас декхар луш, и ца делла эр ду-кх суна аьлла, цунах дала дезаш дац цо иза. Наха шайна цхьаъ эр дара аьлла, и декхар лучу хенахь, АллахӀан дуьхьа дала дезаш ду цо иза. Дуьххьара шена АллахӀера ял хиларе са а туьйсуш, ша хӀара декхар даларца шен бусулба вашина гӀо деш ву-кх ша аьлла, эс ниет царна делчи, тӀаккха ял а хир ю цунна. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن السلف يجري مجرى شطر الصدقة». Баккъалла декхар даларан ял сагӀа делча хуьлуш йолу ял мел хир яра, цунна ах ял ю хьуна. Ахь сагӀа делча хуьлуш йолу ял, йоккха ял хилчи, масалан, ахь декхар делчи, ахь сагӀа делчунна ах ял хуьлуш ю хьуна аьлла. Цундела ахь лучу хенахь хьуна хуьлуш ял ю иза, цу АллахӀ йолера са а туьйсуш дала дезаш ду бусулба стаг. Иштта и декхар луш волчу стагана дан дезаш дерг хӀун ду? Шен декхархо хьавеъча, и декхар хьадала кхунна ницкъ ца кхаьчча, цунна а хан ялар, цуьнгахь и декхар, цуьнгахь и даьхни хиллалц. АллахӀ Дала бо: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахь санна и декхархо, и декхар хьадала дезаш верг халонгахь валахьа, цунна хан ло бо, цунна аьтто баллалц, цуьнгара хало дӀаяллалц. ТӀаккха и декхар АллахӀан дуьхьа Ӏаддуьтуш волчу стеган ял-м, иза ма чӀогӀа йоккха ял ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «كان تاجرا يداين الناس». Хьалха хилла болчу нахана юкъахь, цхьана умматаш юкъахь, цхьа йохк-эцар лелош стаг вара, нахана декхар лора цо. «فإذا رأى معسرا قال لفتيانه». И декхар хьадала ницкъ ца кхочуш, халонгахь волу стаг шена гича, цо олура шен берашка: «تجاوزوا عنه». Цунна Ӏаддита и даьхни, «لعل الله أن يتجاوز عنا». ТӀаккха АллахӀ Дала вайх къинхетам бан там бу-кх. «فتجاوز الله عنه», и стаг веллачу хенахь АллахӀ Дала къинхетам бира цу стагах, АллахӀ Дала гечдира цунна къиношна. Цо нахана дуьнен чохь шен декхар болу нахана и гечдеш, церан декхар Ӏаддуьтуш хилар бахьана долуш. Иза йоккха ял йолуш хӀума ду иза. Амма хьуна тӀехь важиб дац иза дитар, ахьа дитча хьуна дика долуш хӀума ду иза. Иштта и декхар лучу хенахь лело дезаш дерг хӀун ду? И декхар дӀаязъяр. И декхар дӀаязъяр цхьана кехат тӀе, и декхар дӀаязъечу хенахь, и декхар доккхуш, я и декхар лучу хенахь кехат тӀе дӀа а язйина, теш хӀоттийна эцу декхарна тӀе. ХӀунда аьлча масане хуьлу, ас хьуна оккхул делира, ас хьуна оццул делира, я со хьуна дала дезаш вац бохуш, и хӀума ца хилийта, АллахӀ Дала уггар доккха аят Къуръан чохь декхарх лаьцна ду. АллахӀ Дала: «ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله». ТӀаккха аша мало ма е бо и декхар жиманиг я доккханиг, цхьана ханна кхаччалц и лур ду аьлла даьккхина декхар дӀаязъярх мало ма е бо. ХӀунда аьлча и дӀаяздичи, вайна юккъера фитнаш дӀадолу. ТӀаккха вайна юккъера цабезамаш дӀаболу, тӀаккха харц лер дӀадолу. ХӀунда аьлча хӀокху хьан-хьа а даьккхина дӀагайта кехат вай долан дела. Иза и декхар луш волчу стага лело дезаш дерг дара. Амма и декхар даьккхина волу стаг, декхархо, цо дан дезаш дерг хӀун ду? Дуьххьара ша и доккхучу хенахьа и декхар нахера, цунна дуьххьара хила дезаш долу ният, ша и цунна, иншааллахӀ, дуьххьара сайна кара ма деанахь, ас дӀалур ма ду иза. Я ас хӀокху хенахь дӀалур ду аьлла хӀоттийначу ханна дӀалур ма ду ас аьлла, иштта эцу ниятца даккха дезаш ду цо иза. Тахана дукхахболу нах санна, АллахӀ лардойла вай царах, хила ца деза, масалан, хӀара даккха а даьккхина, кхуссур вара ас. цунна-м и даьхни дӀалур дацара ас бохуш, иштта хила везаш вац бусулба стаг. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها». Нахера даьхни даьккхина волу стаг, декхар даьккхина волу стаг, и декхар дӀадала а лууш, «أدى الله عنه», АллахӀ Дала дӀалур ду цунах и декхар. АллахӀа гӀо дийр ду цунна и декхар дӀадала. Амма и дӀадала ницкъ ца кхаьчча велча а, АллахӀ Дала цунна тӀера дӀалур ду иза. «ومن أخذها يريد إتلافها». Амма и декхар хьаэцна, и даьхни нахера даккха а даьккхина, и хӀаллакдан лууш волу стаг, наха дӀа а ца луш, нах Ӏеха а беш, царна юхадерзо ниет доцуш, «أتلفه الله», АллахӀа хӀаллаквийр ву и стаг, АллахӀа эшамехь хуьлуьйтур ву и стаг, цо даьккхина долу даьхни, цунна пайда а бийр бац, цунах а цунна беркат хир дац. Цундела масане го вайна нахера и даьхни дохуш лелаш болу нах а, массо а дийнахь цхьаьнгара доккхуш, вукхунгара доккхуш, и нах Ӏеха а беш лелаш, амма цу даьхнех я шайна хьалийна гӀишло а ца хуьлу царна, я паргӀат чохь Ӏан йиш йолуш а ца хуьлу церан, и даьккхина долчу даьхнех цхьа а беркат ца хуьлу. ХӀора а цхьаъ телефон тухуш хуьлу, важа гича цунна тӀе воьдий хьадаккха гӀерташ хуьлу, АллахӀ Дала эшамехь хуьлуьйтуш ву и стаг. ХӀунда аьлча и дӀалуш а, и доккхучу хенахь дӀадала ниет долуш даьккхина дацара цо иза. Иштта шолгӀа цунна тӀехь дерг хӀун ду? Бусулба стагана ша и декхар даьккхинчул тӀаьхьа ларвала веза иза, и декхар дӀадаларх мало ярх. Мало ярх ларвала веза иза. Цхьаболу нах хуьлу и декхар даьккхича, и декхар дӀадала шен рицкъ, шен аьтто боллушехь, и дӀа ца луш Ӏаш. «مطل الغني ظلم», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен даьхни дӀадала, декхар дӀадала ницкъ кхочуш, и тӀаьхьа тоьттуш волу стаг, вехаш волу стаг, и цо деш дерг зулам ду боху. И цо деш дерг зулам ду боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «الظلم ظلمات يوم القيامة», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «الظلم ظلمات يوم القيامة». Дуьнен чохь зулам дар къематдийнахь хир болу боданаш бу и цу стагана. Цунна бала хир бу иза дуьнен чохь цо лелийна долу зуламаш бахьана долуш къематдийнахь. Иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن خيار الناس أحسنهم قضاء». Нахах уггар дика берш, и шайша даьккхина долу декхар хаза дика юхадерзош берш бу хьуна. Ахьа, масалан, цхьаьнгара декхар даьккхича, и шен хенан декхар ахь дӀалуш, и дӀалучу хенахь веза веш а воцуш, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, сан ваша, ахь суна декхар даларна, ахь и декхар далар чӀогӀа суна гӀо дира хьуна, бохуш, цунна диканца дуӀа а деш, цунна и декхар дӀадалар, иза уггар гӀолехь верг ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, и декхар даьккхина волу стаг, цо дуӀа дан деза даима АллахӀ Деле, ша и декхар дӀа ца даларх, дӀа ца луш, шена и хало хиларх кхоьруш, Деле деха деза цо даима: «Я АллахӀ, хӀокху декхаре со кӀел ма витийталахь, хӀара декхар дӀадала даьхни лолахь суна», бохуш, дуӀа дан деза цо даима. Иштта дуӀа дан деза цо: «اللهم اكفني بحلالك عن حرامك». Я АллахӀ, ахь хьанал дина долу хӀуманца кхачам бехьа суна, ахь хьарам дина долчу хӀуманах со дӀахьовзавехьа. «وأغنني بفضلك عمن سواك». Я АллахӀ, хьайн диканца кхачам бехьа, хьо воцчунна цхьаьнгге хьашт ма вехьа со, бохуш, иштта дуӀа деш хила веза бусулба стаг, ша и декхар даьккхинчу хенахь. ТӀаккха иза доцца декхарах лаьцна ду, декхар вай дуьххьара ма-дийццара, шахӀидна АллахӀ Дала и декхар гечдеш ца хилча, кхиболчу нахана хьала а вахьа ду иза, цундела бусулба стаг ша и декхар даьккхича дӀадала сихо еш хила веза. Нагахь санна кхелхина цхьамма цхьаъ валахь декхар долуш тӀехь, цунна даьхних, и веллачун буха диссина даьхни далахь, цунна декхарх дӀадала деза иза, цунна буха биссина болу варисаш. Амма цунна и дацахь, и даьхни шайн даьхних делла, шайн стаг хьалаваккха веза цара Ӏазапах, халонах. АллахӀ Дала лардойла вай декхар даккха а даьккхина, и декхар дӀа ца луш даларх. АллахӀ Дала декхар дӀадала ницкъ ца кхочуш, мел волу къен стаг аьтто бойла АллахӀ Дала церан и декхар дӀадала, АллахӀ Дала церна даьхни лойла и декхар дӀадала. Эстехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.